Dyma Brobbel. Brobbel yn ffigio ar ei drwy'r chwith! O, na chi daran o ergyd gan Ryan Brobbel I ddyblu mantais y peg campwyr. Sutton yn tacluso, ond mae dal yno y bêl fel taten boeth ar hyn o bryd. Robles ar peniad. Dylan Rees ar y foli! Am gol gan gapten Hwlffordd! Daisy John Davies yn glir yn beryglis yn gyflym. Mae'n y gymorth Hosford ar y chwith. Ond John Davies am y post neu pellio! Gwylio Connah! Am eiliad! Am gol! Fan hyn! Croesiad yn ddyn ni mewn i'r cwrt Cosby. Yn disgyn ni Payne ar ergyd. O, dyna chi gol! I'r cefnwr chwith, Owen Payne. Y bêl dros ben yr amddiffyn. Y fenni, neu bach o lanast o'r cliriad. Y foli gan Marenghi I ail o'r gêm ac mae'n gol arbennig. Stratulis efo'r gêm! Ac yn canfod cornol ucha rwyd! Ryan Stratulis! Danny Davies ar y chwith yn erbyn Craig Williams. Davies yn mewn i'r cwrt Cosby yn oedd eto. Ergydio mae Davies! Ac am ergydd hefyd! Tom Dyer dros y gic. A fel bwled i'r gornel, cic rhydd, berffaith. Tom Dyer dros y gic eto. Ac mae'n syth i'r gornel uchaf, wel y gornel chwith y tro yma.